Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid tṣebḥit n wass n lǧemɛa, akken nwulef, nettuɣal-d ass n lǧemɛa di tṣebḥit s tedwilt akkagi, à l'improviste, ur s-nxeddem ara un horaire spécial, melmi nweɛɛa ad d-neqqim yid-wen s lferḥ d ameqqran, ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawit kra n temsal ɣef wayen d-yettilin dagi ɣur-neɣ, ladɣa addal, addal, eh oui, addal, u ladɣa, surtout, surtout, la jeunesse sportive de Kabylie, ar wanda tewweḍ, tesɛa iɣeblan, mi tesɛa diɣen i talwit, llant leḥwayeǧ i yettili talwit d lɛali, nebɣa nekni talwit ad teɣleb tilufa iṣeɛben i yettqerriɛen tarbaɛt bac ad taẓ ar zdat, d acu ilaq kul yiwen ad isemḥes i wayeḍ. I s lferḥ d ameqqran akka wen-t-id-iniɣ ara d-uɣaleɣ, xas yumayen-ayakini tura ur d-newwi ara srid yid-wen, neẓra diɣen iqwant les polémiques, teqwa yiwet lhedra, ya Laṭif, ur nebɣi ara ad d-nekki deg-s. Tura nebɣa ad d-nejbed les conclusions anda nettwali kra n wid vraiment rennun lgaz i tmes, amer d lebɣi mačči akka ara leḥḥunt tlufa. Ad tent-id-nini bac tamezwarut, nekni ur nxeddem ara ccada, akken qqaren, ticki ara nwali ṣṣwab ad t-id-nini, xas ad imahat ur yeɛǧeb ara akkit i yemdanen. Donc, lmezwir ad d-nawi ɣef wayen d-yeḍran ussan-akini di la JSK, aɣbel les salaires, les joueurs, akken teẓram, yewwi-d uḥbas ɣef uheggi neɣ une petite suspension des entraînements di la JSK, u d acu kan, yetbeɛ-it-id wawal n diri di kra les pages zeɛma xeddment tarbaɛt la JSK, netta dɣa d aseɣḍel i tteddunt ad sɣeḍlent tarbaɛt, imi ssawḍent kra les pages i nenwa-tent sérieuses, yiwet deg-sent ɛla kulli ḥal nenwa-tt sérieuse, wid nettat tessaweḍ ɣer lmuḥal, imi bdan ttirin ɣef les joueurs, ur ilaq ara imyuraren ad ḍelben lḥeqq-nsen, ala wayakini qqaren-as lbaṭel d lmunker, ur ilaq ara. Ilaq kul yiwen ad yefhem wayeḍ, kul yiwen xas teṣɛeb teswiɛt ɣef la direction, ulac idrimen, ulac akka, akken yebɣu yili lḥal, ur yessawaḍ ara yiwen ad yessekcem ccek gar les joueurs, anwi d la taupe, anwi d wihin, anwa d wihin, neɣ imi ara twaliḍ la page-nni d-yewten deg-neɣ imi d-nehder abrid iɛeddan ɣef Garican, ihder-d lheddaf télévision, c'est une chaîne de télévision sportive i ixeddmen akkit, txeddem ɣef la JSK, nettwali les images i d-tawi la chaîne web n la JSK, tesɛedday-itent-id intégralement de la chaîne TV akini. Donc, txeddem la promotion n la JSK. Bon, llant les émissions anda llan wid d-yettikin, ima tteccḍen, kul yiwen lɛeqliya-s amek yettili, mais c'est pas une raison bac ad kkaten deg les journalistes, ineɣmasen, ala kini, ala. Donc, nniɣ-awen, imi d-newwi yiwen ubrid newwi-d awal, nenna-yas, atan Garican ad yehder di Lheddaf TV, ɣlin-d fell-aneɣ, nexdem-asen la publicité, nexdem-as akka, nexdem-as akka. Non, ilaq ad smeḥsen yimdanen i wiyaḍ. Ɣef wayakini, ula d ass-akini, ad d-nawi diɣenni, quand même, ur yezmir ara yiwen ad, d acu ara d-tinim di TK5 Media, d yiwet n tiliẓri i d-yennulfan di Lkanada, txeddem leqdic ameqqran, ama di tsertit, ama di tmetti, ama deg waddal. Tura tebda thedder-d ɣef la JSK, akk diɣenni, surtout di la culture, deg yidles. Donc, iḍelli d aḥric amenzu i d-tesɛedda deg yiwet temlilit akk d Yarican, mačči Yarican, Malik Azlaf, surfet-iyi, d yiwen l'actionnaire, gar les actionnaires yesɛan plus d'actions ɣef tiyiḍ di la JSK. yewwi-d awal, iǧaweb-d ɣef aṭas n temsal, tzemrem ad truḥem ɣer YouTube, TK5 Media, ad teslem akkit aḥric amezwaru ɣef teɣzi n tsaɛet i d-iɛedda ɣef 9-agi, ɣef 7 n yiḍ, tura c'est une vidéo consultable à tout moment. Xas yeɛni, TK5 Media ur tt-id-ssufuɣ ara sous forme de première, akken s-qqaren di YouTube, anda ad twalin en même temps, ssufɣen-tt-id ɣef 7, serrḥen-as-id, nwala la première partie, ass-akini tella la deuxième partie, ad tt-nettraǧu, ad tt-nettraǧu ɣef 7, ad nsel d acu ara d-yernu, donc Malik Azlaf ɣef wayakini. Di temlilit-akini, donc, iḥḍer-itt-id temlilit-akini, les médias, c'est une émission, tadwilt-akini, anda ar tama n Racid Ɛli Uqasi, neɣ Racid Bagnan, akken t-nessen zik, d netta i d le modérateur, ilɛeb, yurar-d, ma nezmer ad t-id-nsemmi, surfet-iyi, surfet-iyi diɣen, i Mass Racid At Ɛli Uqasi, yurar-d le rôle-ines akken iwata, ar tama-s yella Muḥend Amalwul, netta d aneɣmas, meɛna ad d-nawi awal fell-as. Nekkni icebba-yaɣ-d Rebbi, yenna-yak d l'avis-inu, nekk ad d-fkeɣ l'avis-inu ɣef wayen d-yenna, anda d-yewwet s leqseḥ di le CSA. Le CSA, c'est la composante essentielle n la JSK. Ur yezmir ad tt-yenker yiwen, tagi d tarix n la JSK, c'est le CSA, c'est l'association teqqel d CSA. Donc, yenna-d yiwen wawal, netɛeǧǧeb amek i t-id-yenna, pour un journaliste, normalement, ilaq ad ijbed iman-is cwiya ɣer deffir, ad iqeddem akken iwata tamsalt. Donc, ad nuɣal ɣef wayakini, ad d-nefk quelques extraits kan, l'essentiel ilaq ad terzum ɣer la chaîne web n TK5, anda, TQ5, hein, voilà, nekk qqareɣ-as TK5, akkagi yeshel, yesseffeɣ-d sɣur-i. Donc, ad terzum ɣur-s, ad twalim tadwilt-akini, elle est, yeɛni, iserreḥ yiles, kul yiwen yenna-d ṛṛay-is, kul yiwen yefka-d les questions-ines, u yella-d leǧwab, tiririt n Malik Azlaf. Ad d-nefk quelques extraits kan, akka qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal, ad d-nawi, mazal ad nuɣal ɣer les pages Facebook-nni i d-yewwten, et cetera, et cetera. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, ad nebdut di temsalt n les pages Facebook-nni i d-yewwten deg imyuraren, anda yiwet deg-sent, ya ɛǧaba, tessaweḍ, hata, ad wen-id-sekneɣ d acu i d-tenna, vraiment, la page-nni, yir isallen n la JSK, nniɣ-t-id, d yir isallen, ilaq ad as-tbeddel isem-is akkagi, parce que d yir isallen i d-tettawi, c'est un dérapage en plus, hata d acu i d-tura. Tura-d, akken les joueurs ṭelben lḥeqq-nsen, c'est tout, hein, ils n'ont pas, ulac d acu i ḍelben kter, ṭelben ad ttwaxellṣen, neɣ ad d-afen amek la direction ad ten-txelleṣ. Hata d acu i d-ketben yir isallen n la JSK, iwumi semman iman-nsen isallen n la JSK, nnan-d: on est en période de transfert, celui qui n'est pas content de sa situation à la JSK, qu'il aille déposer son dossier à la CRL et qu'il dégage. Voilà. Yeɛni, am ticki ur swan ara akk les joueurs akini, yeɛjeb amek i ssawḍen ad d-ketben awal am ihi, d anekkar i nekkren i les joueurs akini i xedmen ar tura, xas ur ttwaxellaṣen ara, xas llan wid icukten deg-sen ur sɛan ara niveau, et cetera. Wi akini ssuẓen la JSK ar zdat, asmi d-ḍelben lḥeqq-nsen, akken qqaren s taɛrabt, belleɛ, belleɛ, dégage, c'est incroyable. Amek i ssawḍent les pages am tikini, tabaɛent-tent yemdanen, ticki ara twaliḍ kan akka ciṭuḥ-ina, nekk, gmi d-wten deg-i, tura je me permets ad ten-ɛasseɣ akken ma llan, anda xedmen kra, ad t-id-iniɣ, ad d-nini les quatre vérités, xas nutni tteffaren, nekkini ttbineɣ-d ɛinani, bac ad d-iniɣ, wikini ffɣen deg ubrid, ils n'ont rien à voir, ni avec les valeurs de la JSK, ni avec les grilles journalistiques qui se respectent. C'est clair et net, akini, on est en période de transfert. Wikini, c'est à l'adresse des joueurs, hein. Akini, celui qui n'est pas content de sa situation à la JSK, qu'il aille déposer son dossier à la CRL et qu'il dégage. Et en plus de ça, ilaq ad iruḥ à la CRL, hein. Ilaq ad icetki à la CRL. Amer ad ruḥen les joueurs akini ad cetkin akkit, sinin xlaṣ, ur ttɣimaɣ ara la JSK. Amek? Amer ad teḍru akkagi. Ncallah ur d-tḍerru ara. Amek wakini umbeɛd amek ara iqabel? Amek ara iqabel taswiɛt? C'est ça, il faut pas provoquer les joueurs. Ilaq, nenna-t-id plusieurs fois, nenna-d les joueurs, tewwiḍ-ten-id, tesɛiḍ-ten, ilaq ad ten-tḥadreḍ, ilaq ad sen-tesmeḥseḍ. C'est comme ça. U d nutni d ṣṣeḥ, d nutni d la JSK, d nutni d l'équipe la JSK. Ma ulac-iten, ulac. Ulac, d ayen wara tesleɛbeḍ, ad tesleɛbeḍ n'importe quel, tsawi 11-0, 20-0, neɣ ur ẓriɣ ara d acu, ad txedmeḍ tamsalt am takini. Donc, ayakini ilaq ad faṣin, ilaq s lemɣawla ad faṣin d acu i d-ketben. Tessaweḍ yiwet la page nniḍen n wat sérieuse diɣen, yeɛjeb-a, tekteb-d belli ad tboykotti, pas de photo, pas de, ad tboykotti akk les joueurs akini, asmi ara leɛben akka d Berkan. D acu-t wakini? D acu-t wakini? Ad txeddmem la communication, mačči la communication, ma journalisme, c'est pas du journalisme, ma d ayen kan d asexreb kan akka deg winnat, ulac wara yessexrben la JSK am kunwi s leḥwayeǧ am tikini. N'importe quel joueur n la JSK ara yeɣren ayen akka i d-tketbem akkagi, ad t-iqerḥ lḥal. Ad t-iqerḥ lḥal, ma iqerḥ-it lḥal, mačči txemmem-as la pression, tesdigutim, tesfeclem-t. Ksewt ayen i d-tketbem, ma tɣelṭem deg-s, ksewt-tt, ur ttaǧǧawet ara, ur ttaǧǧawet ara, parce que d acemmet i tettcemmitem lḥala. Ilaq ad t-id-nini, u ad t-id-nɛiwed, nekkini ad wen-t-id-iniɣ ɛinani, nhedder mačči s tuffra. Oui, malheureusement, les pages-akini, ad s-nini zeɛma ttsutunint la direction n la JSK. Au contraire, xeddment sufella, ttsutunint la direction n la JSK, mi icebba-yi-d Rebbi, c'est l'effet contraire ara xedment. C'est l'effet contraire, parce que am ticki d ahuddu i tthuddunt la direction n la JSK, s les réactions am tikini. Ur ẓriɣ ara ma rran ddehn-nsen i la direction n la JSK, ilaq ad asen-inin ala, rbeḥ, ruḥet kan s leɛqel. Xedmet, fket les informations, vous êtes proche de la direction. Fkut des informations, bla ma tuqmem dihin da. Fkut des informations, tesɛam une audience. D lɛali, il faut utiliser l'audience-nni pour communiquer les décisions de la JSK. JSK, la direction, hedṛut-d fell-asent, s tin leɛqel u xlaṣ. Ça ne sert à rien ad tboykotim wayeḍ, wayeḍ ur tkuntaḍ ara, ruḥ ad truḥeḍ. D acu-t akka wagi? Wagi d le fascisme i s-qqaren. C'est du fascisme. Ala a rrbeḥ. Xaṭi, la JSK, c'est une société, c'est un club, tesɛa les règles, tleḥḥu s les règles, mačči akkagi, mačči akka i leḥḥunt tlufa. Donc, d wakini, je tiens à t-id-iniɣ, je tiens à le dire, la page-agi yessan la JSK, tayeḍ tfehmem anta, teẓram anta, c'est pas la peine ad tt-id-citiɣ kan akka pour une raison un peu personnelle, ur bɣiɣ ara ad tt-id-citiɣ, parce que ḍemɛeɣ ad d-uɣal ar webrid, hada ma kan. Ma tayeḍ akini yessan la JSK, ur umineɣ ara ad d-uɣal ar webrid. Takini, il faut, ilaq ad teɣleq, ad tsemmi iman-is akken nniḍen, axaṭer ilaq ad tɛiwed isem-is, ad s-tsemmi yir isallen n la JSK. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ di temsalt-agi tamezwarut. Qqimet-d tura ad d-nuɣal ɣer temlilit-nni neɣ tadwilt-nni sur TQ5, voilà, n tilivizyu-akini tamaynut i d-innulfan di Lkanada acḥal ayagi, ɛla kull ḥal tura waḥed n ɛamayen ayakini, donc, ma tebɣam ad d-nawit ɣef tedwilt-nni i d-isemlalen Mass Malik Azlaf akked Racid At Ɛli Uqasi akked Muḥend Amalul. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal ihi tura ɣer tedwilt i d-yellan, aḥric amenzu i d-yellan di tilivizyu-yakini, TQ5, di Kanada, anda i d-yekka Malik Azlaf. Ad wen-ssekneɣ kan, bon, atah la chaîne de télévision d takini, voilà, émission spéciale sur TQ5 Média. Donc, tzemrem ad terzum ɣer la chaîne-akini sur YouTube, anda tessaweḍ tura tesɛa 25800 les abonnés, tzemrem ad tabonnim ɣur-s, anda tewwi-d tadwilt-akini, anda tsemma-yas tadyant i tettidir la JSK, neɣ crise au sein de la JSK, anda i d-wwin, akka tettwalim dihna, Mass Racid At Ɛli Uqasi. Ata dakini d ttṣawer, Malik Azlaf di tzelmaḍt i t-id-tettwalim akkagi, i tlemmast Muḥend Amalul, di tyeffust d Racid, donc, At Ɛli Uqasi. Donc, wwin-d ɣef aṭas tlufa, gar-asent wwin-d ɣef nnar neɣ akal-nni n la JSK, i tesɛa la JSK, ideg i d-yekka, donc, ideg i d-yekka, amek i s-qqaren, le CSA, yekka-d yis di la JSK. Acḥal i ssuma-s? Acḥal i ssuma-s? Ɛla ḥsab Muḥend Amalul i d-yesteqsan ɣef temsalt-akini, yenna-d amek i ssulin lqima-s i tesɛa 2 melyar u 500 melyun, ssulint ar d asawen am 67 melyar. Donc, d ayen i yeǧǧan le CSA yesɛa la majorité des actions. di le club, di la société, la SSPA, la JSK, ɛla ḥsab-is akken d-yenna. Di tama-s, Malik Azlaf yerra-d, nekkes-d un extrait quand même, nenna-yas ad t-id-nawi ɣef le terrain-akini. Donc, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Malik Azlaf, imi s-id-yerra ɣef temsalt-agi. Ma d le terrain, d waki d-tettwalim akkagi, hada le terrain n la JSK, d wakini, yezga-d deg umkan lɛali, d amkan yesɛa 3500 lmitrat, mètre carré, hein, mètre carré, donc ɛla ḥsab Mass Azlaf, yenna-d, lḥaqiqa, l'évaluation yexdem-itt un expert foncier, un expert d ayen i t-issulin ɣer ssuma-yakini n 67 imelyaren. Yenna-d tura, akkagi tura, normalement, ad yesɛu gar 120 ar 130 imelyaren. Ssuma-s n ṣṣeḥ teswiɛt-akini gar 120 ɣer 130 imelyaren. Yenna-yak ur heddreɣ, nekkini je suis un promoteur immobilier, yeẓra ssuma-s exactement amek i tt-yettwali. Yeẓra belli d amkan ɣlayen, donc ɣef wayakini i tuli ssuma-s le terrain-akini, donc i tesɛa JSK, d wakini tesɛa leḥwayeǧ nniḍen, i tamiwin nniḍen, umbeɛd ad d-nawi fell-asent. Donc ad nsel d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini, le terrain, voilà, d acu i d-yenna Mass, donc Mass Azlaf, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Surfet-iyi. Asmi i estimin le terrain-nni, asmi i estimin le terrain-nni, iɛedda-d ayen akka l'expert qui est agréé par l'État. Yestimi le terrain-nni waqila 67 milliards, ɛla kulli ḥal, 67 milliards neɣ 69 milliards. Muḥend, terrain-nni-nneɣ, 3500 mètres carrés. Acḥal ay yezzel di centre-ville tura, actuellement déjà? Nekk aql-i di l'immobilier déjà, acḥal ay yezzel wakal-nni? Mais que tu dis, tu trouves normal, on t'a 2 milliards 5, ils l'ont surévalué comme ça? En l'espace de... Non, mačči, mais, question. Mais akal-agi sɛan-t si zik la JSK, si zik i tesɛa la JSK, après, bien sûr, ma d-ikcem la SSPA. U yerna ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, mačči d nniya-nsen bac ad ddun. Axaṭer lukan i s-yehwa Muḥ Ccix Mḥend imir-nni, le CSA mačči ḥaca ltira-agi tesɛa. Tesɛa waḥed sebɛa les appartements di Tizi Uzzu, tesɛa le cercle-nni n Tizi Uzzu, la direction de la JSK, le bureau de la JSK tura, n CSA. Bac ad d-iniɣ belli le terrain-nni tura yezmer ad yeswi 120 milliards à 130 milliards, tura actuellement. D acu nebɣa? Voilà, teslam-as-id i Mass Azlaf, d acu i d-yenna ɣef temsalt-agi n terrain-akini. Yewwi-d awal nniḍen, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, balak nuɣal fell-asent, ladɣa ɣef ayen yeɛnan le conseil d'administration, amek ileḥḥu, yewwi-d aṭas n tlufa, ad nsel d acu i d-yewwi ɣef le conseil d'administration, Mass Malik Azlaf. Le conseil d'administration yesɛa le droit ad yennejmaɛ. Daxel acu n-nejmaɛ, daxel d acu nhedder daxel le conseil d'administration, d ayen i yellan interne gar-aneɣ, ad nwali leḥsabat, ad nwali d acu d-ffɣen d les chèques, d acu, anwa i txellṣeḍ, d acu d-yeggran. Wagi nesɛa le droit chaque mois ad nxeddem leḥsabat-agi, c'est une société, tfehmeḍ? Donc nekkni d acu i ndemanda. En même temps, yella Ǧaɛfar Ayt Muluk bac ad d-yekcem di le conseil d'administration, nettraǧu ara Ḥamid la fin de l'année. Yella un délai, ilaq ad d-yekcem. Tfehmeḍ-iyi? Donc nekkini daɣen, attends, bac ad naweḍ ar lkunṭra-nni n Monsieur Rebrab. Parce que xaṭer di lweqt bac ara nexdem un autre contrat, parce que xaṭer yecfa-d Rebbi nexdem-itt di mars. Donc nekkni, qqaren-ak ḥezzeb ma qbel ma tebruḍ, nnan-as ya weddi, voilà, bac ad txedmeḍ un contrat, ilaq ad tcawreḍ. Yecba-yi-d Rebbi lecɣal-agi nxeddem-iten di ṭṭabla, mačči d lbiru n tmurt. Bac ad d-iniɣ belli nekkni ad nsemmeḥ yiwen ad ak-d-yini, ad yexdem les contrats, yettcawar ara, ad yessufeɣ idrimen en espèces, ad yettmubili chaque akken i s-yehwa, ad iffeɣ la télévision, ad yettargam. Nekkini aql-i daxel conseil, ad yettargam, ad yettcemmit lɣaci. Ayen yecba-yi-d Rebbi, u yernu leḥqen 3 snin, ulac le centre de formation net, meqqar lukan meqqar leɛbad yeffeɣ tranquille, s yiles aẓidan, ukan yessen lpidi n ifassen-nni, yecba-d Rebbi, wallah ma nleḥq-itt ar wass-agi. Ur nettelḥaq ara les problèmes, jamais nelḥeq les problèmes. Voilà, teslam-d d acu i d-yenna Malik Azlaf ɣef la gestion, conseil d'administration, la gestion interne di la JSK. Donc, d wakini akkit i yessawḍen, balak yella-d yir awal, yella-d d ayen i yessawḍen, akka t-id-yenna Mass Azlaf, yessaweḍ, bien sûr, les actionnaires nniḍen ḥerrken-d iman-nsen, wufqen ara ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem. Voilà, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, ruḥet ad twalim l'émission akini sur ayen tiliẓri akini, twalam-d isem-is, TQ5, surtout, je vous recommande, ad wen-id-iniɣ, balak ɣezzifet ɣef ssaɛa, tzemrem ad twalim kra n tlufa i fi d-yewwi Mass Azlaf, à partir de la dqiqa tis 46. Dqiqa tis 46 d asawen, dinna i yeḥma useqqi. Yeḥma useqqi, ḥmant les vérités, ḥmant les précisions. Tura, est-ce que c'est des vérités kul yiwen akken qqaren? D'ailleurs, nxeddem-d le titre dakini, les certitudes, ur d-nenni ara les vérités pour ne pas froisser neɣ ayen, les certitudes n Malik Azlaf, netta iwala-tent akkenni amek i d-ḍrant tlufa. Nniɣ-awen-id, wwiɣ-awen-id ɣef Mass Muḥend Amalul, nekk ɣur-i c'est un dérapage, imi d-yewwi awal ɣef le CSA, yenna-ak nekk ur t-ḥwaǧeɣ ara le CSA, mais malheureusement, c'est une société, c'est des règles, c'est des statuts, yenna-ak nekk ur t-ḥwaǧeɣ ara, ma tebɣam ad s-id-nsel quand même, c'est un peu amusant, cwiya, temsalt akken takini, ad s-id-nsel i Mass Amalul d acu i d-yenna ɣef le CSA. Srewt-as-id. Parce que avec ce foutu CSA, moi j'aime pas le CSA, hein. Pour moi, c'est le cancer de la JSK, il ne doit pas exister parce qu'on parle de foot professionnel, je ne sais pas qu'est-ce qui vient foutre là-dedans un club sportif amateur. Ça, c'est mon point de vue, Mass Azlaf. Voilà. Voilà, yenna-ak, c'est mon point de vue. Qu'est-ce qu'il a à faire le... Normalement, les journalistes, ur ttekcamen ara tura, win yekkan yekka, win nekkni nettwali, nettxebbir-d, bac l'opinion, il va se faire une idée de ce qui se passe. Voilà, le rôle des journalistes, c'est d'informer, ce n'est pas de faire un choix. Ilaq d wagi ara yeqqimen, neɣ d wagi ara iruḥen, ma iruḥ Mellal, neɣ yeqqel-d Yarican, neɣ yeqqim Mellal, neɣ yejbed iman-is Yarican. C'est pas notre, hein, mačči ccɣel-nneɣ. Nekkni ad nxebber de telle façon kul yiwen, il va se faire une bonne idée, u diɣenni, pour éviter les tensions akkenni, amer lebɣi ad leḥḥunt tilufa s tin leɛqel, bac akkenni ur tettenḍerray ara la JSK s les crises akkenni. Parce que mi d-nniɣ zgelli ɣef les pages-nni i d-iwten deg les joueurs, ilaq ad tmeyyzem, ilaq ad meyyzen. Azekka, azekka, imi ad tettqellibeḍ un joueur ad iruḥ ar la JSK, ur k-id-ittruḥ ara. Ad s-tefkeḍ imelyaren-ik, ur ttruḥu ara ar la JSK. Ba, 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 ba. Weɛren Leqbayel, surtout nekkni teẓram amek yeqqur uqerruy-nneɣ. Donc, ala rrbeḥ, ur ttruḥuɣ ara la JSK, parce que twalam les pages Facebook-nsen hakda, temci hakda, sinon ilaq ad ttmeyyizen yimdanen, ilaq ad tesɛu une bonne, surtout les joueurs, surtout les joueurs, ilaq la JSK ad ten-tettḥadar mliḥ. Bac akkenni, azekka tuḥwaǧeḍ ajewwur, ad k-id-iruḥ ar la JSK, ad s-yini dinna mdellel, ixeddem, yettwaxellaṣ di lweqt, yettwaxellaṣ, ixeddem lxedma-s avec respect, ḥemmlen-ten les supporters, mais ma kecmen les pages am tikini, di temsal am tikini, anda ara truḥ? Anda ara truḥ? Donc, il faut faire attention. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ di srid akini, wass akini tṣebḥit. J'espère tfehmem-d nekkini wwiɣ-d ayakini. Ass-akini d tafsut, ad wen-id-iniɣ, d tafsut, ha-tt-an, ma tebɣam, ad wen-id-ssekneɣ les images n temdint n Tizi Uzzu, voilà, d tafsut, ur yelli d iṭij, ur yelli d ageffur, ça va, tebda tettufsu, d tafsut, aql-aɣ akka ciṭuḥ, d tafsut Imaziɣen, ad tt-id-nesmekti, n 20 yebrir akini, tafsut taberkant, diɣenni, teddukel-d di yebrir, di yebrir i ɣ-ruḥen aṭas n yergazen i nḥemmel, même à titre personnel, nekkini ruḥen-iyi wid yettilin akkagi di yebrir, donc c'est des amis, diɣenni, di yebrir i ruḥen, ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, ad d-adreɣ surtout rebɛa deg-sen, ḥemmleɣ ad ten-id-smektiɣ, parce que ɛzizit ɣur-neɣ, amezwaru-nsen d ɛemmi Crif, Crif Ucerfiw, taddart n At Yiɣil, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz s wawal, ḥemmlen-t yimdanen, ḥemmlen-t imi ad kerhen-t s tirugza-ines, yesɛa tirugza, ad t-yerḥem Rebbi, yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-smektiɣ mmi-s xalti, Racid n At Ḥura, Saybi, ancien directeur des affaires religieuses, dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, d argaz i ssneɣ parmi les meilleurs cousins i sɛiɣ nekkini, c'est d Racid, d Racid. Mu k-iɛuzz ara, ur k-ittḍur ara, jamais ad ak-yini yir awal fell-ak. Daymen ad k-ittɛuzzu, ad t-id-temlileḍ zdat yimdanen, ad k-iɛuzz, mačči ḥaca nekk i ixeddem-itt akk yimdanen, mačči d abɛaḍ i yessemẓayen lɣir-nsen, teẓram nekkni en Kabylie, un cousin, derrière un cousin, il y a un cousin. Am tinna n les trains, hein? Un train peut en cacher un autre. Donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi Racid, ad t-iǧɛel Ṛebbi d lǧennet ṛṛeḥma, ferḥeɣ kan arraw-is, ça va, ils ont réussi, la famille-ines akkit, lḥemdullah. Voilà, ad sen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber, wa ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber, ttmektayeɣ-t-id kul lweqt Racid, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad d-smektiɣ diɣen Crif Imsɛuden, c'est un ami, les derniers instants-ines cfiɣ-asent, ruḥeɣ ɣur-s deg yiḍ ar dagi ɣer sbiṭar n Tizi Uzzu, yenna-yi-d yiwen wawal ur t-tettuɣ ara, ad t-iṛḥem Ṛebbi ula d netta, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet n ṛṛeḥma. Yella yiwen diɣenni, Ameẓyan Ɛebdennaṣer, taddart n At Sɛid, di Buzgan, neɣra akkenni, surtout i lycée, d argaz s wawal, ḥemmlen-t surtout wid yesɣer tagnizit, ḥemmlen-t mliḥ, ḥemmlen-t ar tura, ttmektayen-t-id imahat, bla ccek ttmektayen-t-id wid yesɣer, parce que il est humain, il est bien, akk d wid i iqerreb, nekkini ssneɣ diɣenni, daymen le respect n gar-aneɣ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen merra, nusa-d Ṛebbi, ad nwal Ṛebbi, ddan deg ubrid i ara neddu, ddan deg ubrid ur nxellu, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ, axir yiwen ad imeyyez ddunit akini tettfaka, axir win ay ixedmen ayen lɛali di ddunit-is, ḥaca ayen i d-ittɣiman, ḥaca ayen i yettalin Ṛebbi i s ara ɣ-iḥaseb azekka d acu i nexdem. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini di tṣebḥit. Yezmer lḥal ad d-nuɣal tameddit ɣer le direct-nneɣ, yezmer lḥal, je ne garantis rien, parce que ula d nekkini bɣiɣ ad waliɣ tadwilt-akini n Malika Zlaf akk sur TQ5, donc ad twali, j'espère ad teffeɣ ṣṣut akken iwata. Bɣiɣ ad twaliɣ, ad nẓer aḥric wis sin d acu ara d-yini Malika Azlaf di Racida At Ɛli Uqasi akked Muḥend Amalul. Nniɣ-awen, c'est une émission n 2 sswayeɛ, ssaɛa tamezwarut sɛeddan-tt-id iḍelli. Ssaɛa tis snat ad tt-id-sɛeddin deg yiḍ akini, dagi ɣur-neɣ ɣef 7 n yiḍ, dagi ɣur-neɣ di tmura n berra, di l'Europe, ɣef 8 n yiḍ, donc ɣef 8 n yiḍ ad tt-id-serrḥen. C'est pas un direct, c'est une émission enregistrée. Remarque kan, ṣṣbeḥ akini déjà walan-tt kter n 9000 n yemdanen. U daɣen aṭas les commentaires, les commentaires ur bnan ara ɣef ṣṣeḥ, lḥaqiqa, lketṛa, nekkini, ur bnan ara ɣef ṣṣeḥ. Ula d nekk ǧǧiɣ-d un commentaire dinna. Déjà ṣṣbeḥ-agi mi walaɣ 260 les commentaires i d-recueilli la vidéo-yakini, c'est quelque chose d'exceptionnel. Tzemrem ad truḥem ad tt-twalim. Uqbel kan ad nruḥ, wen-id-iniɣ kan belli iḍelli la Ligue de football professionnel tessufeɣ-d le programme n, amek i s-qqaren, le programme, surfet-iyi, ad t-id-ssaliɣ dakini, la LFP. Donc, tessufeɣ-d le programme des matchs en retard i tesɛa la JSK akked trebbuyaɛ nniḍen. Donc, ad d-nawi la JSK ayen tt-yeɛnan timlilit contre Sṭif. Donc, timlilit di Sṭif, la JSK ad terzu ar Sṭif, ad turar ass lexmis 15 yebrir ɣef 10:30 n yiḍ. D ass wis 17 tilɣuɣa, tezgel timlilit akini. Donc, ad turar ass n lexmis 15 yebrir ɣef 10:30 n yiḍ. D Remḍan, akken teẓram di Remḍan, ama fḍren d asawen d wamek ara uraren. D timlilit tis snat, ad d-ini gar, normalement, ur ẓriɣ ara, voilà. ESS JSK, ur ẓriɣ acu ɣef i tt-id-ketben akka deux fois, ma d Rebbi ɣelṭen dakini. L'ESS JSK ad turar Belɛebbas, ad terzu JSK Belɛebbas, ass n 25 yebrir, ɣer dima ad turar dinna ɣef 10:30 n yiḍ. Voilà les matchs i yettraǧun la JSK. Aṭas n temliliyin nniḍen, tzemrem ad terzun la page Facebook, la page, le site internet la LFP, lfp.dz. Ad twalim dinna d acu i d-yellan comme, donc, timliliyin i d-mazal ad urarent aṭas, llant waḥed, yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, waqila 10 les matchs i ara yuraren akka deg yebrir akini, yebrir akkit, normalement ad ṣeffin timliliyin akini, bac umbeɛd ad uɣalen aḥric wis sin tilɣuɣa ad yebdu, bla ccek di le mois de mai akini zdat-neɣ. Donc, voilà, d waki i bɣiɣ kan. Bon, yenna-yi-d Hamid 13, stop, prononce correctement TQ et TQ5, TQ5. Niqal, imi t-id-bdiɣ, qqareɣ TK5. TK5, c'est pas TK5, TQ5. TQ5, nniɣ-t-id, kurijiɣ-t déjà, tanemmirt-ik a Ḥamid, tewwḍeḍ-d en retard, hein. Tewwḍeḍ-d en retard, Ḥamid. Kurijiɣ-t-id, nekkini akersi-w yettazzal tiswiɛin s lemɣawla, c'est TQ5, tanemmirt-ik, kurijiɣ-t, normal. TQ5, la chaîne TQ5 Média. Ruḥet ar YouTube, recherchez TQ5, collé, hein, TQ5 Média. Xedmet akkagi, ad d-teffeɣ la chaîne akini, abonnez-vous. En même temps, ad twalim la première émission, neɣ la première partie de l'émission, ad twalim, ad teslem i Malik Azlaf d acu i d-yerra. Voilà. D acu kan, balak ad d-iniɣ, di la chaîne télévision akini, sur le plan technique, il faut des améliorations, d lɛali mi ara tt-améliorin, ur ẓriɣ ara d acu n logiciel i ssexdamen, mais bac ad d-itteffeɣ ṣṣut. Tiswiɛin ikeččem-d akkagi leǧwab-nni i d-yellan n Azlaf, ikeččem-d ṣṣut, yettruḥ ṣṣut, d lɛali ad tqeɛdem un peu plus, ad tqeɛdem un peu plus sur la réussite sur le plan technique. Ma d ayen nniḍen, walaɣ l'émission, elle était correcte, d lɛali-tt, voilà. Rzut ar TQ5, ad vous abonner en même temps, voilà, ad twalim l'émission akini. Balak ar zdat ad d-tuɣalen s les émissions nniḍen, avec, akka, les acteurs sportifs, culturels, politiques, et cetera. Di la chaîne akini, d lɛali ad tabunim, la variété n'a jamais tué personne. Voilà. D wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, timlilit, ilaq ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Berkane, bien sûr. Timlilit i d-itteddun ad d-tili ass lḥedd, ass lḥedd 11 yebrir ara d-tili dakini, donc ad d-tili ass lḥedd, donc ad d-tili ɣef 8 n yiḍ, daki deg unnar umenzu n novembre. Donc, d timlilit tis rebɛa, le groupe akini, le groupe B, normalement, JSK ad testeqbel JS Berkane deg unnar umenzu n novembre, ɣef 8 n yiḍ neɣ 20 heures, ur neẓra s'il va être télévisé neɣ xaṭi, nekkni ad nili dakini, normalement, on va essayer de faire la couverture, xas ulac, akka, l'annonce, voilà. Donc, à 20 heures, akka tettwalim, JS, Jeunesse Sportive de Kabylie, akked Renaissance Sportive de Berkane, tmurt n Lmerruk. Donc, nettmenni, bien sûr, la JSK ad terbeḥ, bac imahat ciṭuḥ ciṭuḥ ad frun iɣeblan deg uxxam n la JSK. S wayakini, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yella kra ad t-id-nawi ar zdat. S yar yimir, ad wen-iniɣ ar tufat.